Абон Республикон национ музейы байгом «Елки без иголки», зӕгъгӕ, равдыст. Проект царды рацыд Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Азанбеджы номыл аивӕдты училищейы кусджыты руаджы. Мадзал саразынц ӕрвылаз Национ музейы хъӕппӕрисӕй. Фыццаг равдыст уыд 2008 азы. Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Азанбеджы номыл аивӕдты училищейы студенттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг куыстытӕ. Ӕрыгон нывгӕнджытӕ ӕмӕ дизайнертӕ гӕххӕтт ӕмӕ ӕндӕхтӕй снывӕзтой заз бӕласы алы хуызтӕ. Ацы аз равдысты сӕйрагдӕр темӕ у «Этноелка», зӕгъгӕ. Мадзалӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ног азмӕ хӕстӕгдӕр бонты. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны лӕвӕрттӕй. Мӕ хъуыды у, рдӕгмӕ уыдзынӕн ирон чызг рагон, рагон куыд уыдысты, афтӕмӕй. Ӕмӕ иннӕтӕ мӕнӕ нӕхи уже современные чызджытӕ куыд меня куыд тагъд фӕивтам, куыд куыд фесӕфтам, нӕ фыдӕлтӕй нӕм цы баззади, уый. Нӕ традицитӕ нӕ фесафын нӕ фӕнды ӕмӕ уый тыххӕн ахӕм проект сарӕзтон.